Bo khe Tupibari, bo chini palsung no sei. Bo chini guitarist, keyboardist. Bung no ada le sikho nai. Bo khe chini cameraman khasnam mang khamo? Khasrang ha. Bung no se cameraman khe ma tim se tin le. Ang bo gari chalao ha, bung bo cameraman pai ou. Chini Bru rao. Tupibari wo nouhkhong kha ye tongnai rao khe, bo khe tong ou. Mizoram wo le chini Bru para wo le dumpering poikhoi le ktothaoh. Nouhthai 600, 700 kamo para sei. Bo khe sidom phi bo zaga rao. Tong ou. Thanng ne, bo sung bai chamo rao. Chamo nai na. Khe se tongpai ou. Ma phi achoi bo le? Bo, mai soi. Mai soi rao nuh ya, kosa phnuh ra na mai soi. Mai soi nuh ya rao pho se tongnai ha, kuchuk nuh ya. Mai soi hingnaima. Mai soi. Ar khe chung tong. Bosta, ake le bosta, bosta mai hing sa ou bachu. Huh ba ha ba khe de chápai tong ha chu na le. Bo khe tau khouh, tau nouh rao, tau kro tongmo rao, tau maler khe se kro. Mai soi sroh. Are se pai tong ou. Khe Khasrang ha sung se baihkhouh tong ou. Jepho par thanng ye ne. Abo nung ya, yathih rao phiya pa no. Hing khe, bo ha duma wo chung phai ou. Ha? Hathái blung rao, bo rao pho tongpai tong ou, bo khe bo ha rao bo ria songnai. Bo khe se tongpai ou. Khe, bo khe chini Bru ja khe nuh dei, taoh phar khe no tongpai khou. Poing rao. Bare, tongpai ou. Tei connection rao pho no sorkari saohthaih ye nuhboi nuhboi mai phrung ha. Tuibari ni sihkhla sei. Sihkhla yagma. Sikhar khuh tum de ba si ya. Bo ni mang kmo? Ha? Nung khe? Bo khe Tuipuibari Sidon para hingnaima sei. Ar khe se chini Bru rao tongpai ou. Ar khe, bo khe UPC khomnouh.